Ma, ro pori o ne, msa class o pori? Msa class o pori, class 4 o. Ga nung khe mtwi o pori? Class 4. Nung class 4 ro no, ro school o no ne? Ga nung khe? Headquarter, Lalsora kha bai de. Oh, phadi nang bai sa kok salai rana do. Bo khe twi langa si ne? Mtwi o thani nai nang blongo de. Kriya de nang blongo? Ha? Chubu rok, mukhra rok, msa rok no kriya de. Ba, mkha le topai mle nang ni. So hello guys, jotono good morning, phung kaham. Phung aikha tini hingkha kai, miya horo phaimani. Tabuk hingkha kai chini parani somosya no twiwi kisa chwng okra rok bai kok rok salainai. Hingkhe tabuk gati rogo bo thangnai lainai chwng twi khokmani rok. Ang to already no phaio thango no, hingkhe ang no uansugwi bujiwi chini yang jara social media o jara samung khainai rok, chini media party rok no, borok no ang no yang ri hinkha, chini yang para o bo somosya tam tam tong, abo kisa nainani wngthung hinwi bono ri hinwi ang twi phaikha ang logi o. Hingkhe tabuk chwng gati o thangano bo jagani twi nwng yang parani borok rok, bolte chini o parani borok, boroni twi nwng bahai khe twi mana, abo joto kisu chwng detail o saiman lainai tei nabo nailaiyano. Chwng abono ani vlog o norok video payasa norok logi ri tongnani. Hambai. Rega le khayo hai da. Rega se phaiya le ko. Phaikha twi kha o mala. Mo se phai phaiya le rega se. Keha kene abo project phai hi tio. Abo khe twi ni project phaikhe ni achaimano rinai, ani achaimano rinai, tira jam jari khe. Abo kwrwi hale maya ma tongja hale. Tha chao phano phama chanai ha. Kamai thwrwk tai phano phama chanai ha. Wngkhung tai phano phama chanai ha. Wng pai tongja na. Oro ba khe chanai bo kwrwi ja khe. Yak bo wng chathai bo kwrwi khe je bolongni manwi no tuk pha chaphai ma tongkha. Buhuk le tongphi jam ba ska. Akon pai tong na. Baire yak bo wng pai jao, para bo le kus kwrwi kha. Sara company thang pai jami. Kus kwrwi kha, je bo bura bura ma rok tong sio. Guys, hingkhe norokno tai kaisa phunuknani khe omo se, chini o para o, chini o Bijoy Master para o school kwrwi wngya do, school tongo, onek bosor swkang no school to swnamjak kha, hai phano na teacher tongo, na student tongo, mane student kwrwi no hinwi mano, tamni bagwi hinkhe teacher to phaio, waisa wuisu phaio, waisa wuisu thango, hinkhe hai phano student se kwrwi hinya khe teacher khe boro sabono phwrwngna ba. Ei aboni bagwi main somosya wngkha para o, mane tam hinai development wngyani bagwi no student rok cherai rok no bo aswk kaham khe bujogwi manya porinani sorinani tei kuch acha hota hai. Obo pura school obo. Guys, norok nugwi mankha na school ni halat bwtwi nini hadi. Pura pungkhi ma mangso o jaga. Omo school nok liya pun nok sing thangsio. Omo school nok wng liya pun nok wngwi tongkha na hadi. Tam sanani. Pungkhi jamo pungkhi pungkhi. Abono school nok wngya mani se pungkhi nok sing sio bo pun nok. वो बकरी का घर हो गया ये। बकरी है ना? हाँ। ठीक है। अभी नहीं बना तेरे। ये काम आपसे नहीं है, आपसे नहीं है। मतलब I'll do. Nugwi mankha na norok nahadi. School ni halat bwtwi. Hingkhe bahai khe develop wngnai ba. Amo hai se school rok se amtwi main to school se joto se kaham wngnani nango je kunu jaga o sinani nuknani thanga hwnka khe school se joto ni se important. Khe school se omo hai hwnka khe bahai khe develop wngnai hwno cherai rok bahai khe next mane generation future o bahai khe bwskango agukna ba amtwi se hwnka khe haya de ba na. Ang belai khe chajakliya school nok rokno amtwi khe tonimani bagwi. Mane omo hai khe wngmani bagwi ta. Belai kheno dukho nango, tamo khe chini abo ani para bo khopjago do. Achaima para o jaga hwnkhe ani para no hinwi ma hinnai. Abono chwng to para o tongya, chwngno jotono sai mano. Hwnkhe abono ang ani para o phaiwi kisa video rok ma khaibaio ta iko vlog rok. Guys, nari tok. Pa. Hoi, hoi. Bukhung nahari bwswk danger. Wah. Phaidi, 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 babu, kokroi, phaidi. Ta pho ta lachi di, ta kiri di. Nang para se kui, nang parok mane kiri tong chungno de. Phaidi jang phaidi. Abo tokno khuye jang phaidi. Phaidi. Phailai di. 15 tarik, 1 mas 2025. Ma, ro pori o ne, msa class o pori. Msa class o pori, class 4 o. Ga nung khe mtwi o pori? Class 4. Nung class 4 ro no ro school o no ne. Ga nung khe? Headquarter, Lalsora kha bai de. Oh, phadi nang bai sa kok salai rana do. Bo khe twi langa si ne? Mtwi o thani nai nang blongo de. Kriya de nang blongo? Ha? Chubu rok, mukhra rok, msa rok no kriya de. Ba, mkha le topai mle nang ni. So guys, norok nugwi man khna, yango chini abo darani wngya khe bo dolni bwsa rok no wngnai. Ang dolni bwsa rok jwk. Borok ini hani twi langa tala naithok naithok khai. Do, do, phaira di, phaira di, sa kok sari chung bai. Jang phaira di, jang. Kok salai ran sa kok. Ai nang school ni bai kok sani se. Phaigra di. I ta lachi di chungno. So finally guys, norokno tak phunuk sinai, chini parani borok nahadi. O jagani no twi ma nwngo, yang bwskango kaisa twisa chikon tete tongo. Ko norok bwskango nugwi mano iko twisa hi. Obono twisa hi nahadi, twisa chikon tete yang ni twi phaio obo. Ke watwi jora hwnka khe to pura twi si romwi thangnamo. Hwnkhe yang yang digini mura rokni twi joto yang phaikha hwnkhe bo twi romwi twi ma nwngya. Watwi jora hwnkhe nahadi oro twi no nwngnani. Oroni twi bai no mai mui songnani, oroni twi bai no tukunani, abo omo hai no wng tongkha o jaga o. Belai kheno chaya, omo hai khe chwng agini simi no rajani bongso wngwi tongtwtwi, omo hai khe aswk biyalo khe chwng ma tongwi tongo naidi. Belai kheno dukho nango, belai kheno tamni sanani dukho nang hinwi bahai khe problem solve wngnai chwng obo se. Ei bro, idhar mat jana. Ang ta thani. बहुत tight belt पहनना चाहिए था, लेकिन अच्छा, I think we should not go upstream. We'll dirty the water. ओए, पानी का हम लोग गंदा कर देंगे। हम लोग कैसे पानी में पैर रख मत देना यार। So guys, norok nugwi mankha na, yang nahadi bwrwichwk rok bo. Aboswk kosto khai, yang asa hapung kuchukmani nokhorwi phaikha, yang chini ayung. Belai kheno kosto. Yang twi rok nahadi belai kheno condition kharap. ए ब्रो, देखा ना कंडीशन कैसा है? मैंने कल जो बोला था ना, वो पानी ऐसा ऐसा करके वो पीना पड़ता है। सही बात है। और यही पीता है ना लोग? हाँ, यही पीता है, डायरेक्ट डायरेक्ट पीता है वो, कोई बॉयल नहीं करता। तो इसलिए हाँ, इसीलिए मलेरिया होता है, डायरिया होता है, बच्चा लोग भी क्या क्या होता है यार। सही बात है। तिपरासा का हालत ऐसा ही है।